Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Цхьа а шеко ма яцийта цу тӀехь. Керстанехан байракх йиллар, и хьалаайар, и езар, и лелаяр, и кхайкхаяр, цуьнан сий дар, и шадерриге керстаналла ма ду. И дӀасаекъар. Мегар дац дера иза. Динехь тоба дан деза оцу хӀуманах. Иза вай динан кийрахь бусалба стага дан йиш йолуш хӀума ма дац и. Вайна мичахь гина, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, керстанийн байракх хьалаойуш, и юьллуш, цуьнан сурт леладеш, цара мичахь гина вайна церан чу дӀатоьхна, я цхьанхьа гиний вайна иза? Дан ма дацийта иза, хӀунда аьлча керста нах санна, и керстанийн байракх тӀагӀут ма ю иза. Иза мегар дац, ша динехь а дохковала веза, тоба дан деза, Делегара гечдар деха деза. И тайпа хӀума беркате хир дац иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муххале динарг хӀун ду? Царна дуьхьал болх бина цо. Цу керстанийн байракхашний, цу керстанийн Ӏедалний. Амма цара болх ма ца бинийца уьш хьалаайа гӀерташ. Муххале элчанах лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам, муха олу вай: «لتكون كلمة الله هي العليا». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къахьегна Делан некъа тӀехь, Делан дош лакхара хилархьама, и хьалаайархьама, Делан байракх хьалаайархьама, керстанийн байракхаш охьаатархьама. Дала цундела иштта муха боху: «والرجز فاهجر». И ша йолу цӀуй юй, массо а церан и тӀагӀутийн и хӀумаш юй, церан делой, церан сардаш, церан байракхаш. Ша йолу цу хӀуманах гена вала хьо, боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Гена вала бохург царах дӀа а хатта, уьш охьа а ата бохург ду, цундела мегар дац.